Ok, nyob zoo tsaus ntuj na cov kwv tij na. Tsam no mas kuv nyob rau Nplog teb no ces yog tsaus ntuj lawm. Yog li ntawd nyob zoo tsaus ntuj rau cov kwv tij nyob rau sab Nplog teb no, ho nyob zoo sawv ntxov rau cov kwv tij nyob rau sab Amelikas, los yog nyob rau sab teb chaws vam meej sab tim ub, los yog hais tias cov kwv tij Hmoob nyob rau sab Europe los yog Europe sab tod. Xws li hais tias lub sij hawm tsaus ntuj no ces kuv kuj los txog rau hauv tsev thiab kuv kuj qhib xov tooj saib no kuj pom uas tus kwv tij liab hlau los yog tias tus tij lawm. Tam sim no mas kuv hnub nyoog tseem me os, kuv mas hnub nyoog nyuam qhuav muaj 24 xyoo xwb. Ces tej zaum uas tus phooj ywg liab hlau, kuv saib mas tej zaum koj hnub nyoog yuav tshaj lawm, koj yuav yog hom tij lawm. Kiag ntawd kuv qhib xov tooj los saib no ces pom koj ua ib qho clip video kuj hais txog hlob Lis Nyug thiab kuj hais txog rau peb cov kwv tij nyob rau sab Nplog teb no. Mas koj kuj hais zoo li kuj hnyav tsawv nyob rau hauv thiab. Kuv kuj yog ib tug Hmoob Nplog, tiam sis nyob rau ib ntu ntawd thaum hlob Lis Nyug tawm tawm tsam koj thiab koj tawm tawm tsam hlob Lis Nyug mas kuv kuj hnov hlob Lis Nyug hais tias koj yog Hmoob Nyab Laj, tiam sis tam sim no koj hais tias koj yog Hmoob Nplog thiab no ces kuv los kuj xav hais tias koj nyob rau hauv Nplog thiab. Tiam sis txawm hais tias koj nyob rau hauv Nplog nyob rau hauv Nyab Laj los koj thiab kuv yeej yog kwv tij ib yam nkaus, nyob rau sab teb chaws Amelikas nyob rau qhov twg los yog Hmoob ib yam, ces yog kuv kwv kuv tij tag nrho. Tiam sis kuv pom koj hais ib qho lus rau hlob Lis Nyug, yog li hnub no kuv yuav los muab ob nqe lus, ib nqe ces yog hais rau koj tus tij liab hlau, ho nqe thib ob ces kuv yuav hais rau hlob Lis Nyug. Yog li kuv yuav los hais ua ntej rau koj tus ua tij los yog hais tias liab hlau. Kuv xav teb koj nqe lus yog nqe koj hais rau peb cov kwv tij Hmoob Nplog hais tias tag nrho peb cov kwv tij Hmoob Nplog tsim nyog mus unsubscribe los yog hais tias txhob mus txhawb nqa uas hlob Lis Nyug lawm. Nyob rau hauv no kuv saib mas koj hais li ntawd tej zaum tsis yog lawm. Peb cov kwv tij tag nrho nyob rau sab teb chaws Nplog, nyob rau Nyab Laj, nyob rau sab Amelikas, nyob rau qhov twg ib yam nkaus li. Yog tias koj nyiam tus twg lawm koj xam maj subscribe tau. Koj nyob rau sab Amelikas koj nyiam kuv, koj nyiam xov xwm 52, koj nyiam liab hlau, koj nyiam leej twg, koj xam maj subscribe tau. Kuv nyob rau Nplog, kuv nyob rau Nyab Laj, kuv nyob rau qhov twg los kav liam, tsuas yog kuv nyiam tus neeg ntawd kuv xam maj subscribe tau, kuv tsis nyiam ces kuv tsis subscribe. Tiam sis txhua txhua tus sab nraud tsis coj, lawv yuav subscribe los yog lawv tus kheej, lawv tsis subscribe los yog lawv tus kheej. Qhov no koj tuaj txiav txim tsis tau rau txhua txhua tus hais tias kom txhob mus subscribe hlob Lis Nyug. Tau qhov kuv hais li no mas nyob rau hauv qhov subscribe los yog txaus siab subscribe hauv, nws muaj nws reason. Kuv unsubscribe hlob Lis Nyug vim kuv muaj qhov reason hais tias yog vim li cas kuv thiaj unsubscribe. Lub sij hawm no kuv subscribe hlob Lis Nyug yog vim li cas, nws muaj nws haj phum nyob rau hauv. Peb ua neeg nyob los hais tias ib tsob nplej no yuav tsum muaj peb lub nplua. Kuv vam thiab cia siab hais tias koj tus ua tij yuav nkag siab rau hauv. Peb ua neeg nyob tsis muaj ib tug neeg uas nws yuav zoo tag tag, nws yuav phem tag tag. Txawm nws yuav phem npaum li cas los nws yeej muaj nws ib qho zoo uas yus tsim nyog kawm nyob rau hauv los yog yus yuav tau kawm nyob rau hauv. Txawm nws muab hais tias peb Hmoob Nplog uas phem los nws tsuas yog hais tias ib txhia phem xwb, nws yeej tsis phem tag nrho txhua txhua tus phem. Mas qhov no yog kuv xav los teb uas koj tus ua hlob los yog hais tias koj tus ua tij nqe lus hais tias peb kom txhob mus unsubscribe Hlob Lis Yug. Yog tias leej twg mus subscribe Hlob Lis Yug ces tus neeg ntawd yog mus puav Hlob Lis Yug tus nqau xwb. Kuv xav hais tias qhov no koj tsim nyog ua zoo xav lawm koj mam li hais. Koj txiav txim tsis tau rau lwm tus, vim hais tias nws muaj nws reason nyob rau hauv. Lawv caum nws yeej muaj nws qhov zoo thiaj caum, tsis caum nws muaj nws qhov phem thiaj tsis caum. Yog li no ntawm koj tus ua tij kuv hais me me li no xwb, kuv ho yuav mus hais ib qho rau uas Hlob Lis Yug. Hlob Lis Yug hais rau hauv hais tias 99% Lao peoples or Hmoob Lao are the bad men, are the bad people. Tiam sis kuv yog ib tug Hmoob nyob rau hauv Nplog teb hauv no, kuv txaus siab txais tos Hlob Lis Yug los hluas tawm. Yog vim li cas kuv txaus siab? Kuv txaus siab tias nyob rau hauv peb Nplog teb hauv no, kuv yeej tsis hais tias txhua txhua tus zoo, kuv yeej tsis hais tias txhua txhua tus phem thiab. Txog txij Hlob Lis Yug hais tau li ntawd los nyob rau hauv no yeej muaj tus phem thiab tiag, yeej muaj cov zoo thiab. Tiam sis mas Hlob hais li ntawd ces nws ib me tshaj zog lawm xwb, rau qhov hais tias Hlob muab hais kiag tias neeg Nplog no ces yog 99%. Mas yog yuav muab suav ib yam li peb cov ruam peb muab suav los mus no ces peb cov Hmoob nyob rau hauv Nplog muaj laj dav li ntawm qhov hais tias 5000 people in Laos, yog Hmoob Laos. Tiam sis mas nyob rau hauv ua 5000 people no ces Hmoob no na, kuv xav hais tias 2000 Hmoob Lao peoples nws tseem yog children los yog hais tias yog me nyuam yaus xwb. Ces yog tias Hlob muab hais tias 99% Hmoob Laos yog cov neeg phem no ces nws muab tshaj zog lawm xwb, nws tsis yog lawm, rau qhov tias cov me me hauv tej zaum lawv tsis tau txhaum. Ces yog li no txhaum los tsuas yog tias ob peb tug kwv tij uas tuaj mus tawm tsam Hlob xwb, ces cov no cov tawm tsam Hlob. Txog txij nej tawm tsam mas nej yeej pom Hlob ua qhov tsis yog lawm thiab nej thiaj tawm tsam. Ces thaum no ces Hlob Lis Yug cia li hais tias 99% Hmoob Laos yog cov neeg phem. Yog li no, nyob rau ntawm kuv thab xab nab mas kuv hais tias txawm koj nyob rau Nyab Laj, koj nyob rau Amelikas, koj nyob rau Fab Laj Xej, koj nyob rau lub teb chaws twg los kav liam, yog hais tias kuv nyiam ces kuv caum xwb, tsis muaj leej twg txiav tau kuv li. Txawm hais tias koj yuav ua qas txhiab qas pua zaug txhaum los koj twb muaj ib qho rau kuv tau kawm. Qhov no yog nyob rau hauv lub ntsiab muag los yog nyob rau hauv qhov uas tseeb. Yog muab hais ces nyob rau lub neej meej tseeb ntawm tib neeg. Peb ua neeg nyob tsis muaj hais tias koj los yog kuv los yog tus tod uas yuav yog tias ib tug neeg zoo 100%. Yog li no, hnub no kuv tsis hais ntau thiab, kuv los hais ib qho me me li no rau nej ob leeg xwb. Tsam kuv muab hais mus ntau los zoo li hais tias me nyuam yaus xwb, yuav tsis raug nej cov loj siab thiab. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias koj tus ua tij, yog hais tias koj tau hnov kuv cov lus no tej zaum koj yuav xav me ntsis thiab seb tsim nyog li cas, tsim nyog yuav hais li cas. Ho Hlob Lis Nyug los yog tias tau pom peb cov me nyuam no hais, tej zaum Hlob yuav xav hais tias zoo li cas thiab. Txawm hais tias tsis xav los nyob rau ntawm neb ob leeg. Tiam sis kuv xav hais tias peb ua neeg nyob, peb yog Hmoob lawm, koj yog Hmoob, kuv yog Hmoob, yog tom yog Hmoob, yuav tsim nyog peb sawv daws sib hlub sib pab, tsim nyog leej twg txhaum lawm yuav tau kho qhov txhaum xwb, es lees txhaum, peb txhua txhua tus lees txhaum, ces tag peb tseem kho qhov zoo. Kuv xav hais tias yog peb txhua txhua tus tsis lees txhaum, nyias tsis lees nyias qhov txhaum, ces txog thaum kawg ces peb cia li mus ua tej yam rov rov rig lawm xwb. Nej twb pom ob peb hnub tag dhau los ntawd ne, hais tej cov niag lus twb tsis zoo mloog li na. Koj cem kuv txog tej niag phem phem txog pim txog qau, kuv cem koj txog pim txog qau tag ces tas li ntawd xwb. Zoo li ntawd cov neeg loj luag tej saib peb, cov neeg meej pem lawv saib peb, lawv saib nej, lawv saib tus tod, txhua txhua tus cia li dhau mus ua neeg rov rig tag lawm. Yog li hnub no kuv hais me me li no xwb. Yog hais tias tom ntej no nej muaj qhov twg pom kuv qhov clip video uas tsis txaus siab los yog tias tsis zoo siab, mej yeem sau ntawv tau, kuv yuav teb txhua txhua zaug rau nej txhua tus, thiab kuv yeej saib raws nej txhua txhua tus. Kuv tsis muaj qhov hais tias unsubscribe, kuv mas subscribe rau nej txhua txhua tus li. Kuv yuav saib hais tias nej txhua txhua tus yog nej xav tau dab tsi tiag nyob rau hauv kwv tij. Tam sim no mas nej tawg kwv tawg tij tag lawm, yog tias ib hnub twg muaj caij nyoog zoo, kuv yuav piav txog qhov nej txhua txhua tus txoj kev ntshaw, hais tias nej ntshaw li cas ntshaw li cas es nej thiaj li tawg tas hauv lub kooj Lis Nyug lawm. Tam sim no nej pab pawg Lis Nyug ces ib tug nyob tod ib tug nyob tod ib tug nyob nrad ib tug nyob nrad ces sib nraus li no lawm xwb. Tus loj tus me los loj xov los sib nraus puag saum tus loj tuaj. Qhov no yog vim nej ua li cas nej thiaj zoo li no lawm. Yog nej txhua tus los xav ib yam li kuv xav, ces tej zaum nej thov nej txim tag, ces nej twb rov qab tau ib pab pawg loj loj khov kho li no lawm cov phooj ywg. Yog li ntawd kuv hais me me li no xwb, vam thiab cia siab tias yuav muaj lub sij hawm tshiab peb rov qab los sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo.